Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zate cibai. Tuini October ni 21, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu: Raltlan Chin nu an that. Hakha peng Zathal khua ah bom an thlak. Sakai ramṭhen ah ralhrang 11 an kap that. Yangon ah rapthlak zet in inn a kang. Chin pa leilung in an en that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Raltlan Chin nu an that. Makui ramṭhen Yawhmun Ramso khuapi ah raltlan in beunak hall ih ummi kum upa lam Chin nunau pakhat thah a tong, tiah hmunram um mipi pawl hnen in kan thei. Thah a tongtu Chin nunau pakhat cu Chin ram thlanglam Mindat peng Dotui khuami kum 62 Daw Sing Khaw Waw a timi a si. Anih hi October ni 20 sun a thih hnu ni thumnak ah Daw Sing Khaw Waw cu hramlak hmunkhat ah a ruak in an hmu. A ruak an hmuh lai ah a ṭhi, hnakhaih le a sui ngun thilri pawl cu zianghman a tang nawn lo, tiah Saw peng khuami pakhat cun a sim. A thilri an laksak, an thah ih a ruak khal an thup. Tufang Saw peng mipi ukhruaitu pawl kom, PAO pawl khal in an ringhelhmi Ko Wana Caw cu an kai ih thusutnak an neih laifang a si. Cuih tlunah hi thuhla thawn pehpar in ringhelhmi minung pahnih an um lai. Hi pawl hi Daw Sing Khaw Waw inn ah a leng ṭheumi hmin cazin nambar 12 Ṭhaṭa Pa Nai, 02937 neitu kum 25 mipa pakhat le hi thil thlen hnu ih a hlomi Ko Phu E kum 26 ID card nei lo pawl an si, tiah Khumi thuthang in an tarlang. Hakha peng Zathal khua ah bom an thlak. Tuini October ni 21 zinglam nazi 1 hrawngah ralhrang council pawl in Chin ramkulh Hakha peng Zathal khua ih cazirnak tlawng inn pakhat cu vanzam in voihnih bom thlak in an do, tiin Senthang Central Council in October ni 21 ah thu an than. Ralhrang council cun Zathal khuate ih tlawng inn ah voihnih bom thlak in an do. Voikhatnak cu nazi 12 le minit 55 ah an thlak. A voihnihnak cu nazi 1 le minit 3 ah an thlak. Culen Senthang Central Council khal in nauhak le mipi menmen par ih hivek ih bom thlak in an domi thuhla thawn pehpar in vanzam donak cu nasa tak ih an do kal thu ca an suah. Ralhrang Commission lam khal in an tuah dingmi hrilawknak hlawhtlin theinak dingah mipi parah tualthahnak le hringhronak tuah sinsin dingin cathanh an suah ve. Pehzom rori in dan buak rerotu ralhrang pawl ih dan lo ih hrilawknak ah tel lo dingah le cazirnak tlawng pawl cu biakhiahmi um loin khar thluh ding, mipi a burpipi umkhawmnak le puai tuah pawl cu a cang thei bik ih hrial cio dingah Senthang Central Council in thu an suah. October ni 13 sun khalah Hakha peng Vanha khua ih ummi cazirnak tlawng cu ralhrang pawl in vanzam ihsin bom thlak ih an do ruangah tlawngta pahnih thi in minung tam zet in hriamhma an rak ngah. Sakai ramṭhen ah ralhrang 11 an kap that. Sakai ramṭhen Ṭanse peng ih ralhrang ralhmainok pawl cu rak bawh thuk cia ih mipi ralkap pawl in an domi ah ralhrang ralkap minung 11 cu a hmun rori ah an thi, tiah mipi kilhimtu pawl kom Yi-U peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. October ni 20 zinglam nazi 9 le khuai ah Ṭanse peng Etto khua in Kambalu peng Kabu lamah dungsip in kirsaltu ralhrang ralkap ralhmainok pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in rak bawh cia in an rak do. Cuih ralhmainok ralhrang pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Ralhrang 11 an thi tiin kan thei. A hmun rori ah an thi. A nung ih kaihmi cu an um lo. Kanmah mipi ralkap lam hriamhma ngah um lo tein dung kan sip thei sal. Ṭanse peng Pakapha ralkap ih thusuah dan vek a si le October ni 20 zinglam nazi 9 le khuai ah Ṭanse peng nisuah lam ih ralhrang ralhmainok pawl cu rak bawh thuk cia in kan domi a si. Cuih ralhmainok ralhrang pawl cu Etto khua in Kabu khua lam pan ih dungsip in an kir lai ah Kabu lilawn kiang in kan rak do. Ralhrang lam minung 11 an thi ih minung 12 in hriamhma an ngah tlunah ralkap dang pawl khal an tlan thluh. An ruak pawl le hriamhma ngah ralkap pawl cu mizan sun nazi 12 luan ah mawṭaw in an ra phur. Do-awknak sungah ralhrang ralkap le Pyusawṭhi 11 pawl an thi. Do-awk ṭheh hnu sun hnu lamah ralhrang pawl cu thazaang tam zet thawn an ra thleng sal ih an ralkap ruak le hriamhma ngah pawl cu mawṭaw thawn an ra phur. Ralthuam laksak ngahmi cu kan nei lo. Cuih operation kan fehpimi ah Ṭanse peng Pakapha, Sribu District number 52 Byuha Battalion, PLA, Pa-U ralhmainor, Yi-U Pakapha hriamkai pawl kom pawl komkhawm ih kan domi a si, tiah Ṭanse peng Pakhapha ih ṭuanvo neitu in a sim. Cuvek in Sakai ramṭhen Salinci peng sung ih raltlan beunak hmun Ṭhampu khua phungki tlawng ah ralhrang ralkap pawl in paratrooper pakhat in bom an thlak ih minung pakhat a thih tlunah minung pathum in hriamhma an ngah, tiah khuami pakhat cun a sim. October ni 20 zanlam nazi 5:30 hrawngah Monywa Namakha Ṭhampu khua ih a ummi phungki tlawng cu ralhrang ralkap pawl cun do awknak um loin bom pawl thlak ih an do ruangah mipa minung pakhat thi in nunau pakhat le mipa pahnih in hriamhma an ngah tlunah phungki tlawng khal a siat tiah theih a si. Ralhrang pawl hin do awknak um loin vanzam thawn bom thlak ih an domi a si. Nupa pahnih lakah an pa cu a thi ih an nu pakhat le midang pahnih in hriamhma an ngah. An kum pawl cu kan thei hrih lo. Phungki tlawng khal a siat. An nu cu a ke ah hriamhma a ngah. A dang pahnih cu bom petmi in a ngah hai, tiah khuami pakhat cun a sim. October ni 19 ah khan Monywa um ralhrang ralkap North Western Military District Command cun paratrooper pahnih khal in Salinci peng nisuahlam khuate pawl ah bom 10 thlak in an do nain mipi pawl hriamhma ngah an um lo tiin kan thei. Ralhrang pawl cun Salinci peng ah leilam in do awknak an fehpi rero lai a si ih ralhrang column pawl an luh theinak zinkiang um khuate pawl cu ral an tlan cukco tiah theih a si. Cuvek in Sakai ramṭhen Wetlet peng Yuataci khua ah ralhrang ralkap pawl cun tuizing lam in an thawk ih vanzam, gyrocopter pawl hmangin bom an thlak vekin leilam khalah ralhrang ralkap pawl in mipi minung 50 tlung pawl cu ralphaw hrang an kai ih ralhmai an nor tiah hmunram um mipi pawl le Wetlet Information Network ih ṭuanvo neitu in a sim. Tuini October ni 21 zinglam nazi 9 hrawng in an thawk ih ralhrang ralkap pawl cu Tada U vanzam ṭumnak in a rami jet fighter pakhat in Yuataci khua ah bom pahnih an thlak. Cuih tlunah Monywa peng hrambun North Western Military Command in gyrocopter pahnih khal in Yuataci khua ah bom pahnih an thlak ve tiin kan thei. Ralhrang pawl hin October ni 13 thawk in Yuataci le a kiangkap khua pawl ah vanzam le gyrocopter pawl hmangin pehzom rori in bom thlak in an do hai. Cuti bom an thlak ruangah minung paruk in hriamhma an ngah tlunah Taman khua ih cazirnak tlawng khal a siat. Yuataci khua cu ralhrang ralkap ih vanzam in bom thlaknak ruangah khuami pawl cu an zaten ral an tlan ih khuasung ih mipi an um nawn lo ruangah siatsuahmi dinhmun pawl kan nemhnget thei hrih lo. Cuvek in October thla ni 15 zanlam in an thawk ih Wetlet peng nisuahlam Singmaka khua in a suaktu ralhrang ralhmai nor ralkap pawl cun Singmaka khuathar ih raltlantu mipi minung 50 tlun cu an ralphaw ding hrang an kai ih raldonak hrang hmanmi thilri pawl phurter in ralhmai an nor. Cuih ralhmai nor ralhrang ralkap pawl ruangah Indawng khua, Ngataih Tawng khua, Minyua Tawng khua, Minkung Le khua le Phuwitak khua ih mipi pawl telin a kiangkap ih ummi khuate pawl ih mipi a thawng tlun pawl cu ral an tlan hai ruangah ei in khal an ṭul tuk tiah bomnak petu pawl cun an sim. Yangon ah rapthlak zet in inn a kang. Yangon khuapi ah October ni 20 zanlam ihsin a thawk ih October ni 21 zinglam tiang meisa kang vei thumnak a suakmi ah minung pakhat meikang ah a thi tiah Myanmar ram meiphal pawl kom ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Mizan zanlam nazi 6 le minit 16 hrawngah Ṭawng U Kalapa peng Venga Parami zin ah meikang a thawk ih dawrkhan pakua a kang. Dawrkhan nambar cu ka hminsin lo. Waya cu siami pawl ihsin a sa tuar loin a kang thawkmi a si. Hi thil thlengmi thawn pehpar in Myanmar palik sakhan in thubuai an tuahsak lai. An sunralmi man pawl cu ting 60 le ting 5 man a si. Ṭawng U Kalapa peng Mitat zung in mei hmihnak mawṭaw pahnih, tiphurtu mawṭaw pakhat, Yankin khua Mitat zung in Mitat mawṭaw pakhat, Yangon ruakvuitu pawl kom in Mitat mawṭaw pakhat, Sipin in Mitat mawṭaw pakhat pawl cu mei hmit dingin an thlah hai. Cuih meisa kangmi cu zanlam nazi 4 le minit 25 ah level khatnak an hmit. Cuvek in tuizing zinglam nazi 12 le minit 3 hrawng khalah Cuipita peng Semhmu yung pakhat, Kanawng Mintaci pahnih zin ah meikang a suak ih minung pakhat cu mei ah a kang that tiah theih a si. Cuipita khosuai cet zungah meikang a suakmi a si. Thirbel ih hme a sat lai ah ih thahsannak ihsin meikang suakmi a si. A thitu hin meisa kang thei loin a it that ruangah a thimi a si, tiin a sim. A thimi hi kum 78 mi U Mawng Mawng a si ih cuih meisa kangnak ih an sunralmi man cu ting 60 man a si. Tufang ah hi thil thlengmi thawn pehpar in a pehtlai awmi hmunram um palik sakhan in thubuai an tuahsak lai. Hi meikang suaknak hmun ah Suipita peng Mitat sakhan in Meiphat mawṭaw pawl cu va feh in meisa an va hmit ih zinglam nazi 12 le minit 10 hrawngah level khatnak an hmit thei. Zinglam nazi 12 le minit 27 ahcun meisa cu an control thei ih nazi 12 le minit 43 ah an hmit vekvek thei tiah theih a si. Cuih tlunah tuih zinglam nazi 2 le minit 50 hrawng khalah Hlaitaya peng Suilin Ban Semhmuh Yung Pidau zungah meikang a suak. Phuaiku dawngah a kangmi a si. Sunralmi man cu ting 30 ting nga man a si. Hnaṭuan banah phuai rialnak cet on le phit a tuah ṭheutu nu in hmihta a hngilh ruangah meisa a ling tuk ih cutin meisa kang a suakmi a si tiah meiphat zung ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Hi thil thlennak ah zohman a thi le hriamhma ah cu an um lo tin thuhla a um. Cule a pehtlai awmi local palik pawl in meikangmi thuhla thawn pehpar in phuairetnak inn ih hnaṭuantu cu tufang ah dantatnak an tuah rero lai. Hlaitaya peng meiphat zung in meiphat mawṭaw pawl cu meisa kang a suahnak hmun ah an thlah hai ih zinglam nazi 3 le minit 13 hrawngah meisa cu an control thei hnu zinglam nazi 4 le minit 8 hrawngah an hmit thluh thei. Ministry of Home Affairs ih a sim dan ahcun 2025 kum January thla in July thla tiang thla sarih sungah Kawlram pumhuap ah meisa kang hi vei 677 a suak zo ih minung 54 thi in tangka 5.7 billion cet leng sunralnak a suak tiah a sim. Cuvek in Yangon ramṭhen Ṭang Ukalapa peng Uizayanda zin le veng pakua sung ih cawtu 25 zin kap ah tuizing October ni 21 zinglam dawr khar ih ra tlungmi mawṭaw in zin kap meisa ban ṭhuam a pah ngah ruangah minung 15 in hriamhma an ngah tin kan thei. Thil thlen dan cu hitin a si. Tuizing lam nazi 3 hrawngah a cangmi a si ih hriamhma ngahtu sungah mipa hi mipum pasarih si in nunau pariat an si. Mawṭaw speed hi a cak lo. Mawṭaw mawngtu sungah hin tlangval pakhat in a mawng ih nunau pakhat khal a um ve. Mawṭaw sung ih a ummi nunau cu khuasia in a polh ih a mawngtu pa cun control thei nawn loin zin kiang meisa ban ṭhuam a pah ngah. Buhkio dawr in an tlun lam ih thil thlengmi a si. An hriamhma pawl cu an besia zet lo tin thil thlen dan hmutu pakhat in a sim. Mawṭaw sung ummi zate hi dawr hnaṭuantu pawl an si. Cule hriamhma tuartu pawl cu zatlang mi bawmtu pawl kom pawl in ambulance paruk in Myo Ukalapa sizung ah an phur. Cuvek in Insein peng Suipita Semhmuh Yung pathum, U Sui Bin Zin le U Sui U Zin kap khalah tuizing lamah mawṭaw an pah aw ih mi pakhat hriamhma a ngah. October ni 18 zinglam khalah Kyauktada peng Anoyatha zinpi ah mawṭaw pathum an pah aw. A liamcia October ni 16 sun khalah Yangon, Pilam zinpi ah mawṭaw panga an pah aw tiah theih a si. Chinpa leilung in a nen that. India ram Mizoram kulh Champhai District ih ummi Chinmi pakhat cu October ni 19 sun ah vansiatthlak zetin a hnaṭuannak cang dawnmi leilung in a nen ngah ruangah a nunnak a liam tiah buaipitu pawl cun October ni 21 zinglam ah an sim. Nunnak liamtu thawn a naivai ih ummi pakhat cun vansiatthlak zetin leilung ih nen that ngahmi hi tufang Champhai District sung Zion veng ih ummi Pa Van Nei Cung kum 40 mi a si. Thil thlen dan cu hitin a si. Pa Van Nei Cung cu Mizoram kulh Champhai District khuapi sungah a thar an sak rero laimi Phunsang Tlawng Gandhi Memorial High School ah hnaṭuantu a si ih hna a ṭuan rero lai zanlam nazi 2 hrawngah cang dawnmi a cim ruangah leilung in a nen ngah tiah kan thei. Vansiatthlak zetin leicim ih nen ngahmi Pa Van Nei Cung cu Champhai sizung ah a rang thei bik in an phur cih nain a nunnak runsuak thei nawn loin a thi. Pa Van Nei Cung hi Sagaing ramṭhen Kale khuapi Tahan veng ih U Hrang Leng Kap le Nu Lal Rem Mawi te fapa a si ih a thih zongah a nupi, fanu pahnih le fapa pakhat a tanta. Pa Van Nei Cung ih ruang cu October ni 21 zinglam nazi 11 le minit 30 ah Khristian dan le dun in an vui liam ding tiah nunnak liamtu thawn a naivai ih ummi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.